A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zuov yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mouz laanh mienh dongh maaih qangx muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yiem ih hnoi naaiv orqc. Yie Jiem En Saeng aengx nzuonx daaih caux mbuo duqv jiu tong yiem naaiv dienx taaih orqc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Dorh jienv naaiv caamx se benx nqaai nyei caamx. Maaih ziex norm dorngx deic-bung nqaai nyei ziangh hoc se gamh nziex deix nyei taux douz nyei jauv, maaih ziex dauh oix zuqc mbungv longx oc. Se mv caamx se nqaai nyei orqc, mv gunv mingh taux haaix yaac nqaai. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung yaac fih hnangv nyei orqc, hnamv daaih liemh mv go yiem mbuo Janx-Zei Guoqv Janx-Laauv fai yiem Janx-Kaeqv deic-bung fai orqc, fai mbuo mv bung Esie nyei caamx se nqaai orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx korv-lienh yaac ziux goux jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc, dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic aengx caux mv sienx nyei dongh baac benx mbuo Iu-Mienh orqc. Naaiv mbuo yaac oix tov Tin-Hungh ziux goux jienv orqc, bun mbuo mouz laanh mienh nyei biauv fai jiu-baang fai mbuo yiem nyei dorngx maaih njien-youh orn-lorqc, maaih baengh orn orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh orqc, sienx gorngv Tin-Hungh nyei en ziux goux yaac dorh mbuo hnoi jiex hnoi. Maiv gunv mbuo norm baav ziangh hoc oix zuqc buangh kouv ga'naanh, buangh nzauh, buangh ging-borqc nyei jauv fai buangh baengc hoic nyei ziangh hoc, mv baac oix orn mbuo yietc zungv mienh muoz-doic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh caamx baav nyei jauv se Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo hoqc hiuv oix zuqc kaux yaac bangc Tin-Hungh orqc. Weic naaiv Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv yiem maanc sic mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo a'hneiv fai maiv gunv mbuo nzauh, maiv gunv buangh zeqc naanc ni, tov Tin-Hungh tengx orqc, mbuo haih maaih hnyouv qaqv yiem Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv haih laengz zingh Tin-Hungh, haih yiem naaic mbuo buangh nyei jauv dorh ziec laengz zingh Tin-Hungh. Sienx gorngv Tin-Hungh ganh zungv oix tipv qaqv yaac oix ziux goux mbuo orqc. Weic naaiv mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh dongh mbuo kaux duqv nyei Ziouv, ndau wuov sienx duqv nyei Tin-Hungh orqc, oix ziux goux yaac dorh mbuo. Ih hnoi mbuo oix hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac orqc, yiem Gong-Zoh Sou. Naaiv caamx mbuo duqv hoqc hiuv daaih yiem naaiv buonv Gong-Zoh Sou orqc, mbuo buatc taux Singx Lingh nyei gong dongh zoux gong yiem sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh yiem ninh mbuo gong-zoh nyei ziangh hoc. Maiv gunv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh buangh zuqc ging-borqc fai ni, buangh zuqc kuonx naanc ni, fai buangh zuqc haaix nyungc aqc nyei bun ninh mbuo, mv baac mbuo buatc taux yietc nyungc dongh ninh mbuo caux sienx wuonv yiem Tin-Hungh nyei jauv. Liuz maaih ziex dauh dongh benx nyungc zeiv bun mbuo taux sienx fim nyei jauv, bun mbuo duqv hoqc yaac bun mbuo duqv zuotc taux hnangv haaix nor haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Fih hnangv nyei laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac yiem ndau wuov Gong-Zoh 8 zaang yiem 26 taux 40 orqc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv mangc taux Filipv ninh nyei ziangh maengc, hnangv haaix nor ei Singx Lingh dorh ninh liuz ninh haih hnangv nor zunh kuv fienx fai zoux zingh ginx bun domh jien, ndau wuov E^ti^o^bie Guoqv nyei domh jien haih sienx kaux Ziouv Yesu. Liuz yiem naaic deix Ging-Sou yiem 8 zaang 26 taux 40 yiemc naaiv, mbuo aengx buatc yietc norm dorngx dongh maaih longc jienv yaac maaih lamh longc haic, dongh njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv daan Filipv nyei ziangh maengc hnangv, mbuo yaac buatc yiem naaic se mbuo hnamv taux E^ti^o^bie nyei domh jien nyei maengc. Ninh nyei maengc yaac ndau wuov njaaux mbuo nyei ziangh maengc fih hnangv nyei orqc. Naaiv dauh E^ti^o^bie nyei domh jien nyei maengc za'gengh benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo fih hnangv. Weic naaiv ih hnoi yie oix gorngv nyei se oix bun mbuo lomh nzoih mangc gaax, ninh nyei maengc maaih haaix nyungc dongh haih njaaux duqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, dongh haih njaaux duqv mbuo, donv duqv mbuo nyei sienx fim, benx nyungc zeiv dongh bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh fai ni, dongh bun mbuo mv gaengh sienx nyei mbuo Iu-Mienh dongh mv gaengh sienx Ziouv hnangv haaix nor haih sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv ninh nyei ziangh maengc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh, fai ninh nyei ziangh maengc maaih haaix nyungc benx nyungc zeiv bun mbuo hoqc hiuv taux haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv, haih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih koi hnyouv oc, bun mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac. Oix zorqv E^ti^o^bie nyei wuov dauh domh jien nyei ziangh maengc daaih bun mbuo duqv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv oc, yiem ih hnoi naaiv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi Ging-Sou caux jienv lomh nzoih mangc yaac duqv nyei oc. Yiem Gong-Zoh sou 8 zaang 26 mingh taux 40 yiemc orqc. Oix doqc wuov 27 wuov yiemc ndaangc. Ging-Sou gorngv, maaih dauh E^ti^o^bie Guoqv nyei domh jien tengx E^ti^o^bie hungh maac, Kaan^ndaa^si, goux ninh nyei yietc zungv zinh nyaanh. Naaiv dauh domh jien mingh Ye^lu^saa^lem Zingh baaix Tin-Hungh nzuonx, zueiz jienv maa-cie doqc jienv douc waac mienh, I^saa^yaa, Sou nzuonx. Singx Lingh gorngv mbuox Filipv, Meih oix zuqc zunc zaaic wuov jaax maa-cie caux nitv jienv ninh nyei ga'hlen mingh maah! Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Maiv gunv yie mbuo Iu-Mienh yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv fai yiem haaix norm laangz mungv jiu-baang, dongh duqv koi yaac muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi naaiv, tov meih ceix fuqv ninh mbuo yaac longc Ziouv nyei bou zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh yiem naaiv dienx taaih, longc Ging-Sou nyei waac haih taan cuotv mingh gormx lungh ndiev, hnangv Ziouv Yesu paaiv nyei waac bun sai-gorx gorngv, oix zuqc zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, longc Iu-Mienh nyei dienx taaih naaiv taan meih nyei kuv fienx, zunh meih nyei kuv fienx mingh jomc lungh ndiev, mingh gormx lungh ndiev dongh maaih yie mbuo Iu-Mienh yiem nyei dorngx, bun ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei kuv fienx, yaac bun ninh dongh maiv sienx nyei mienh haih jorm hnyouv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Mv baac dongh sienx liuz nyei mienh, bun ninh mbuo aengx haih ceix ninh mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux, bun ninh mbuo nyei sienx fim haih wuonv haih hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc goiv yienc yaac tiuv ei jienv Ging-Sou nyei waac, liemh maaih hatc maaz haih goux haih gunv ganh nyei nza'hmien buonc, haih mingh tengx ganh dauh dongh maiv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei kuv fienx, liuz bun ninh mbuo nyei maengc goiv yienc yaac tiuv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih, bangc meih. Tov meih goux jienv yaac gunv jienv gorngv nyei mienh, bun Ging-Sou nyei waac za'gengh yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz yiem ganh hnamv cuotv oix gorngv hnangv, mv baac se yiem Singx Lingh dorh jienv gorngv joux-joux waac za'gengh gorngv cuotv daaih haih ceix duqv mienh nyei sienx fim, haih yuoqc duqv, haih a'ndau wuov yungz lingh wuonh nyei maengc, bun mouz dauh mienh nyei lingh wuonh haih fingx jiez daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh hnangv dongh mbuo maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Weic Ziouv Yesu nyei en hnangv bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv yaac maaih lamh kaux yiem naaiv baamh gen. Cuotv liuz Yesu nor, yiem naaiv baamh gen mbuo maiv lamh hnamv yaac maiv lamh kaux. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv. Ih hnoi oix mangc taux E^ti^o^bie nyei domh jien nyei ziangh maengc benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo hnangv haaix nor sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo ei jienv naaiv Gong-Zoh sou yiem 27 naaiv yiemc, da'yietv mbuo mangc buatc ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei maengc maaih nyei nyungc zeiv bun mbuo. Ging-Sou gorngv, da'yietv se maaih hnyouv baaix Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc naaiv dauh E^ti^o^bie Guoqv nyei domh jien, mbuo se gorngv mbuo zaah mangc naaiv norm guoqv se yiem leih go I^saa^laa^en Guoqv go nyei, yaac leih Ye^lu^saa^lem zengv go nyei. E^ti^o^bie naaiv fingx fai naaiv norm guoqv se yiem huaav Africa, benx janx-jieqv, mv baac nor njiec daaih naaiv Esie fai ndo wuov I^saa^laa^en Guoqv se zengv longc ziangh hoc camv hlaax nyei daaih duqv taux naaic. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo buatc yiem ndo wuov E^ti^o^bie naaiv dauh domh jien nyei ziangh maengc, Ging-Sou gorngv maaih dauh E^ti^o^bie Guoqv nyei domh jien. Naaiv dauh domh jien mingh haaix nor? Ye^lu^saa^lem Zingh weic baaix Tin-Hungh. Liuz ninh baaix ziangx Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh cuotv jauv oix nzuonx biauv. Yiem ndorm-jauv nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun Filipv mingh tengx ninh, bun ninh mengh baeqc taux Ziouv Yesu Giduc. Mv baac da'yietv nyungc dongh mbuo buatc ninh maaih nyei hnyouv se maaih hnyouv baaix Tin-Hungh. Ninh mingh baaix Tin-Hungh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, maiv gunv ndongc haaix go ninh maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh. Maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh nyei mienh maiv gunv jauv ndongc haaix go, ninh zungv mingh duqv taux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx nyungc zeiv longx haic bun taux yie caux mbuo mienh muoz-doic yietc zungv zuangx Iu-Mienh nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh nyei mienh nor, maiv maaih haaix nyungc haih torngv zuqc mbuo haih mingh zoux leiz-baaix, haih mingh zaangc Tin-Hungh. Maaih hnyouv baaix Tin-Hungh, maaih hnyouv zoux leiz-baaix nyei mienh, oix zoux leiz-baaix, oix ceng Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv jauv ndongc haaix go, Maiv gunv zuonx nqaeqv zuqc ndongc haaix, ndo wuov buangh zuqc ziex nyungc torngv jienv, mv baac zungv oix mingh zaangc Tin-Hungh, mingh zoux leiz-baaix, haih mingh zoux leiz-baaix, haih mingh zaangc Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih hnyouv baaix Tin-Hungh hnangv E^ti^o^bienh naaiv dauh domh jien nyei fai? Ih hnoi mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh fai maaih hnyouv oix zoux leiz-baaix hnangv naaiv dauh E^ti^o^bie nyei domh jien nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh muoz, muangx haiz liuz laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo za'gengh cuotv jauv go nyei mingh zoux leiz-baaix yiem caux norm dorngx. Janx zuqc camv dauh yiem Janx-Zei Guoqv mienh muoz duqv zoux zingh ginx waac gorngv, ninh mbuo zuqc cuotv yiem ninh mbuo nyei biauv nziouv nyei mingh go nyei mingh ziex norm mbong jauv weic mingh gapv zunv zoux leiz-baaix. Naaiv se benx longx nyei nyungc zeiv, weic zuqc se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux bun cing mbuo maaih nyei hnyouv se hnangv E^ti^o^bie nyei domh jien nyei hnyouv, oix baaix Tin-Hungh, oix zoux leiz-baaix, oix zaangc Tin-Hungh. Mv baac aengx caux maaih sienx Yesu nyei mienh muoz fai maaih camv dauh nyei hnangv haaix nor, jiu-baang nitv jienv biauv ga'hlen mv baac zungv mingh maiv haih taux jiu-baang. Jiu-baang fai zoux leiz-baaix nyei dorngx nitv jienv mbuo nyei laangz, yiem jienv wuov laangz gu'nyuoz, mv baac mbuo zungv mingh maiv taux jiu-baang gu'nyuoz. Taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc fai taux leiz-baaix hnoi, mbuo zungv mingh maiv taux jiu-baang. Maiv gunv yiem nitv jienv jiu-baang ga'hlen, weic haaix diuc maaih naaiv nyungc jauv cuotv, fai weic haaix diuc hnangv naaic? Weic zuqc se gorngv mbuo maiv maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh, maiv gunv meih nyei biauv fai jiu-baang yiem jienv wuov laangz, mbuo zungv mingh maiv zaaic, mingh maiv taux. Maiv gunv jiu-baang mienh yuoqc mbuo, heuc mbuo, fin-saeng daaih mbuox mbuo liuz, mv baac zungv maiv haih mingh duqv taux jiu-baang weic oix zoux leiz-baaix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh, yie ganh yaac fih hnangv, bun mbuo za'gengh maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh. Se gorngv mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, fai maiv gunv haaix norm jiu-baang nyei Giduc mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh nor, sienx gorngv mbuo nyei jiu-baang, dongh mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, zungv oix buangv nzengc mienh dongh zoux leiz-baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Oix buangv nzengc mienh dongh maiv maaih dorngx zueiz, ei buangv nzengc, weic zuqc mbuo maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo nzauh nyei, mbuo buatc nyei, za'gengh buatc zien haic nyei. Yiem yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie buatc zien nyei orqc. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang mv hiuv duqv ganh norm guoqv hnangv haaix. Mv baac yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung nor, za'gengh buatc jiu-baang nzengc camv, mienh daaih zoux leiz-baaix zoqc jienv njiec. Weic haaix diuc maiv hiuv duqv? Maaih ziex nyungc jaiv sin, maaih ziex nyungc torngv fai baeng jienv, nqaeqv zuqc ninh mbuo. Weic zuqc sienx Ziouv nyei mienh maiv maaih hnyouv baaix Tin-Hungh hnangv E^ti^o^bie nyei domh jien. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh, maiv gunv meih yiem haaix norm deic-bung fai meih yiem haaix norm ndongc haaix go, meih zungv oix gapv zunv yiem jiu-baang zoux leiz-baaix. Tov Tin-Hungh korv-lienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv leih go Tin-Hungh ih hnoi, tov goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei hnyouv za'gengh leih go Tin-Hungh, maiv oix baaix Tin-Hungh, taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo maiv oix gapv zunv, maiv oix mingh jiu-baang zoux leiz-baaix, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih nyei hnyouv maiv hnangv naaiv dauh domh jien nyei hnyouv, dongh maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh nor, mbuo maiv haih buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei qaqv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se da'yietv longc jienv cingx daaih mbuo buatc E^ti^o^bie naaiv dauh domh jien cingx daaih haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Da'nyeic, mbuo buatc ninh maaih nyei hnyouv mv daan maaih hnyouv oix baaix Tin-Hungh hnangv. Da'nyeic, ninh maaih nyei hnyouv se maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou nyei waac. Yiem 28 setv mueiz ninh gorngv, zueiz jienv maaz-cie zoux haaix nyungc? Ninh zueiz jienv maaz-cie doqc jienv douc waac mienh I^saa^yaa nyei sou nzuonx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh maaih hnyouv baaix Tin-Hungh, geh maaz-cie longc ziangh hoc mingh taux Ye^lu^saa^lem, baaix ziangx Tin-Hungh. Ninh nzuonx nyei ziangh hoc zueiz jienv maaz-cie gu'nyuoz. Ninh maaih hnyouv, ninh hnangv haaix nor? Ninh doqc Ging-Sou, I^saa^yaa nyei sou. Ziouv Tin-Hungh za'gengh biux mengh zien leiz bun mbuo hiuv ih hnoi gorngv, maaih hnyouv baaix Tin-Hungh nyei mienh caux maaih hnyouv doqc Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx longc jienv haic nyei hnyouv bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei hnyouv hnangv haaix? Meih maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv dauh domh jien nyei fai? Naaiv dauh domh jien ninh maaih nyei I^saa^yaa Sou. Ninh nzuonx nyei ziangh hoc ninh doqc. Ninh mv zuqc zuov taux gorngv, o, zuov ninh njien-youh orn-lorqc ninh cingx daaih doqc, fai zuov ninh maaih ziangh hoc zueiz jienv mv duqv zoux gong ninh doqc. Mv baac ninh domh jauv yiem norm jauv nyei ziangh hoc geh jienv maa-cie ba'lorqv ba'lorqv, maiv mbungh mbienc, maiv hungh hec doqc, doqc mingh hnangv nor, aengx haih pien mingh pien daaih. Ndau wuov se gorngv mbuo hnamv oc, se hnamv mangc gaax, geh jienv maa-cie nyei ziangh hoc doqc sou maiv hungh hec. Nzunc baav mbuo zueiz jienv eiv yiem jienv biauv kuh yiem nyei maaih jienv dieh, doqc sou mbuo zungv doqc mv duqv yietc norm ziangh hoc, zeiz nyei fai? Doqc Ging-Sou mv duqv yietc norm ziangh hoc mbuo duqv oix biaux aqv. Mv baac se gorngv yiem maa-cie doqc Ging-Sou mbiouh mingh mbiouh daaih mangc mangc maiv zien, zungv aengx maaih hnyouv, zeiz nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo oix hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, mbuo oix zuqc maaih hnyouv doqc Ging-Sou nyei waac. Naaiv dauh E^ti^o^bie nyei domh jien ninh doqc jienv I^saa^yaa nyei sou nzuonx, maiv gunv ninh maiv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac gorngv taux haaix nyungc, mv baac dongh ninh maaih nyei se maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic gorngv, Ov, yie maiv haih doqc Ging-Sou lorqc, yie doqc mv bieqc hnyouv. Naaiv se jaiv sin nyei waac. Naaiv se gorngv-baeqc gorngv nduov jienv ganh nyei hnyouv hnangv, jaiv sin bun jiex mingh hnangv. Mv zeiz gorngv meih za'gengh maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou. E^ti^o^bie nyei dauh domh jien, ninh maiv hnamv gorngv, Ov, yie mv bieqc hnyouv I^saa^yaa naaiv, yie mv doqc aqv. Maiv zeiz. Ninh maiv maaih naaiv nyungc eix leiz, ninh maiv maaih nyungc hnyouv, weic zuqc ninh maaih hnyouv oix bieqc hnyouv, oix hiuv cingx daaih doqc. Ninh maaih hnyouv ngorc Ging-Sou nyei waac, ngorc ndau wuov Ging-Sou fiev daaih se maaih haaix nyungc ninh oix maaih hnyouv ngorc lorz Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei sienx Ziouv nyei jiu-baang mienh muoz yiem naaiv baamh gen, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv nyei jiu-baang, se gorngv mbuo maiv hnyouv ngorc lorz Ging-Sou, wuov norm jiu-baang wuov dauh sienx Ziouv nyei mienh maaih hnoi ninh oix tuix guangc Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc ninh maiv haih hlo faaux, weic zuqc ninh maiv maaih Ging-Sou nyei waac yungz ninh nyei sienx fim. Weic naaiv maaih hnoi wuov laanh mienh zungv oix guangc Tin-Hungh. Naaiv za'gengh buatc zien haic nyei, maaih ziex dorh mienh guangc Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo leih Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo leih Ging-Sou nyei waac, maiv lauh mbuo oix guangc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix muangx ndau wuov kuv fienx, oix muangx Ging-Sou nyei waac, oix muangx dongh haaix nyungc dongh benx Singx Lingh nyei gong fai benx ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei jauv dongh haih yuoqc haih yungz mbuo nyei sienx fim nyei jauv, gunv longc hnyouv maaih hnyouv nqaatv ngorc lorz mv deix jauv nor, wuov laanh mienh nyei sienx fim fai wuov dauh mienh yietc liuz maiv haih guangc Tin-Hungh. E^ti^o^bie nyei domh jien, da'yietv ninh maaih hnyouv baaix Tin-Hungh. Maiv gunv yiem ndongc haaix go, ninh oix mingh zoux leiz-baaix mingh baaix Tin-Hungh. Da'nyeic ninh maaih hnyouv doqc Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv maiv mbienc maiv fong mbienc, mv baac ninh maaih hnyouv oix doqc, geh jienv maa-cie zungv oix doqc Ging-Sou, maaih hnyouv ngorc Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv ninh maiv bieqc hnyouv, ninh doqc nyei dorngx naaic ninh gorngv taux haaix nyungc ninh zungv gaengh bieqc hnyouv. Weic Ging-Sou mbuo buatc gorngv ninh maiv mienh porv mengh ninh maiv haih bieqc hnyouv, ninh mbuox Filipv hnangv naaic. Mv baac ninh maaih nyei se hnyouv oix doqc. O tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih caux yie. Maiv gunv meih doqc nyei Ging-Sou 66 buonv naaiv, haaix norm dorngx dongh mbuo doqc liuz mv bieqc hnyouv mv benx haaix nyungc oc, gunv doqc, maaih hnyouv doqc jienv mingh. Ging-Sou yaac laengz waac gorngv, Singx Lingh oix tengx mbuo bieqc hnyouv. Naaiv Yesu ganh laengz waac. Weic naaiv meih doqc, ih hnoi meih mv bieqc hnyouv meih doqc, da'nyeic hnoi meih mv bieqc hnyouv gunv doqc. Doqc mingh doqc mingh maaih hnoi Tin-Hungh oix bun meih bieqc hnyouv. Mv dungx hnyouv namx, maiv dungx guangc. Maiv gunv doqc mv bieqc hnyouv maiv benx hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh oix bun meih bieqc hnyouv, meih ziouc bieqc hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh bun meih bieqc hnyouv maiv benx haaix nyungc, Tin-Hungh maaih ziangh hoc oix bun meih bieqc hnyouv. Mv baac da'yietv longc jienv se mbuo oix zuqc maaih hnyouv oix hoqc Ging-Sou. Da'faam nyei nyungc zeiv dongh E^ti^o^bie nyei domh jien maaih, se maaih hnyouv sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex dorh mienh hiuv Ging-Sou nyei waac yaac maiv sienx, yaac maiv ei jienv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, E^ti^o^bie nyei dauh domh jien, dongh ninh daaih baaix liuz Tin-Hungh, ninh nzuonx nyei ziangh hoc ninh doqc Ging-Sou ninh maiv bieqc hnyouv. Dongh ninh maiv bieqc hnyouv, mv baac nqa'haav Filipv porv mengh bun ninh hiuv duqv gorngv, dongh meih doqc jienv nyei Ging-Sou dongh gorngv taux ba'gi yungh naaic se gorngv taux Ziouv Yesu oix daaih siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux meih nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv E^ti^o^bie nyei dauh domh jien haiz liuz naaiv se zien kuv fienx bun ninh maaih hnyouv hnangv nor, maaih hnyouv liepc dingc hnyouv sienx Tin-Hungh. Yiem 37 wuov yiemc, Filipv dau, Se gorngv meih liepc dingc hnyouv sienx jiex duqv nyei lorqc. Liuz wuov dauh domh jien, E^ti^o^bie nyei domh jien hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie sienx aqv, yie sienx aqv, yie sienx Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux ninh nyei hnyouv, ninh maaih nyei hnyouv se maaih hnyouv sienx, gengh liepc dingc hnyouv sienx aqv, yie sienx aqv. Zien haic nyei fai? Ih hnoi mbuo doqc liuz Ging-Sou nyei waac, meih za'gengh maaih naaiv nyungc eix leiz fai? Yie sienx aqv, Ziouv aah! Naaiv se Ziouv nyei waac. Yie za'gengh sienx Tin-Hungh nyei waac. Fai meih doqc liuz meih ziouc, Ov, mv benx hnyouv lorqc, sienx deix mv sienx deix fai? Fai doqc liuz se hietv jienv naaic mv sienx. Ih hnoi Tin-Hungh oix meih sienx Ging-Sou nyei waac. Oix bun mbuo mouz laanh mienh lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oix zuqc liepc dingc hnyouv sienx Ziouv Yesu hnangv naaiv dauh E^ti^o^bie nyei domh jien. Liuz ninh mv daan hnangv naaic, Ging-Sou gorngv yiem 38, gorngv liuz ninh heuc maaih cie dingh jienv wuov, ninh mbuo i dauh ziouc bieqc wuom. Filipv yaac tengx wuov dauh domh jien jiex leiz. Maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv dauh E^ti^o^bie nyei domh jien, maiv gunv ninh zoux domh jien ndongc haaix hlo, ninh maaih mengh dauh yiem E^ti^o^bie Guoqv ndongc haaix hlo, ninh goux nyaanh ndongc haaix camv, ninh tengx hungh maac goux nyaanh, mv baac ninh haiz liuz Ging-Sou nyei waac, ninh maaih hnyouv za'gengh sienx yaac zipv Ging-Sou nyei waac, yaac ei jienv Ging-Sou njaaux ninh. Ninh zuqc jiex wuom nyei leiz ei Ging-Sou njaaux. Sienx liuz jiex wuom nyei leiz naaiv zien haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc ninh nyei hnyouv za'gengh maaih hnyouv liepc dingc hnyouv sienx, yaac za'gengh ei jienv Ging-Sou njaaux oix zuqc jiex wuom nyei leiz, ninh jiex wuom nyei leiz. Meih ni, ih hnoi mbuo jiex wuom nyei leiz mi'aqv fai? Maaih ziex dauh mienh sienx Yesu, sienx liuz gorngv, Ov, yie mv gaengh oix jiex wuom nyei leiz. Maaih ziex dauh bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv jiex wuom nyei leiz liuz maiv haih mingh zoux zuiz fai maiv haih zoux pa'li pa'laaix. Bieqc hnyouv dorngc hnangv naaic cingx daaih hnamv jienv gorngv, Se gorngv yie mv gaengh jiex leiz nor, yie sienx mv baac mv gaengh jiex leiz nor, yie aengx haih mingh zoux wuov zoux naaiv duqv. Mv baac se gorngv yie jiex leiz bun cing yie za'gengh liepc dingc hnyouv gan Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh mbuo goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu wuov norm ziangh hoc, naaic norm ziangh hoc se mbuo goiv hnyouv liepc dingc hnyouv sienx Yesu wuov norm ziangh hoc, mbuo maiv haih ndau wuov nzuonx mingh zoux loz-maengc fai ndau wuov maaih loz-maengc yiem mbuo nyei ziangh maengc aqv. Bun cing mbuo liepc dingc hnyouv zoix yungz daaih goiv yienc mbuo nyei maengc, mv zoux loz-maengc, zoux loz eix leiz aqv. Maiv gunv meih jiex wuom nyei leiz mv jiex wuom nyei leiz, meih mv haih mingh zoux zuiz, mv haih mingh zoux dorngc fai zoux dongh loz-maengc zoux jiex daaih nyei jauv. Liuz jiex wuom nyei leiz bun cing mbuo hnangv haaix nor ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux yaac zoux, biux mengh bun mbuo za'gengh liepc dingc mbuo nyei sienx fim, bun mienh duqv hiuv gorngv meih za'gengh sienx Yesu nyei mienh. Meih zoux cuotv nyei nyungc zeiv dongh jiex wuom nyei leiz laengz nyiemc ei jienv Ging-Sou nyei waac jiex wuom nyei leiz bun cing meih za'gengh biux mengh bun Tin-Hungh caux zuangx mienh duqv hiuv gorngv meih za'gengh zunv dingc hnyouv gan Yesu maiv huin nqaang nzuonx. Naaiv se jiex wuom nyei leiz. Meih liepc dingc hnyouv juangc caux Yesu daic yaac biopv jienv loz-maengc, aengx nangh daaih caux Tin-Hungh yietc liuz maaih siang-ziangh maengc. Hnamv nyei zuangx Iu-Mienh, dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, naaiv se benx nyungc zeiv mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv dauh E^ti^o^bie nyei domh jien. Maiv gunv ndaangc ninh maiv bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu, mv baac Singx Lingh zoux gong bun ninh maaih hnyouv zimh lorz Tin-Hungh nyei jauv. Ninh maaih hnyouv oix mingh baaix Tin-Hungh yiem Ye^lu^saa^lem. Liuz yiem naaic ninh maaih hnyouv oix hoqc Ging-Sou nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac. Singx Lingh zoux gong bun ninh bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei jauv. Liuz ninh goiv hnyouv sienx Yesu, zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Liuz ninh ei jienv Ging-Sou nyei waac jiex wuom nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv meih benx yietc dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu, meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi, meih aengx haih sienx Yesu hnangv naaiv dauh E^ti^o^bie nyei domh jien. Meih zuqc maaih hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, maaih hnyouv baaix Tin-Hungh, maaih hnyouv sienx gorngv yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, dongh mbuo horpc zuqc baaix, horpc zuqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mbuo maiv haih mingh baaix miuc-fangx, maiv haih mingh baaix miuc-mienv, maiv haih mingh baaix ganh nyungc dongh Tin-Hungh zeix daaih yiem naaiv baamh gen zoux mbuo nyei zienh, weic zuqc mbuo maaih nduqc dauh Ziouv, mbuo maaih nduqc dauh zienh se Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau. Se gorngv mbuo maaih nyei hnyouv se hnangv naaiv, tov Tin-Hungh tengx bun mbuo goiv hnyouv sienx Yesu. Weic naaiv mbuo zuqc goiv hnyouv, oix zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux. Yesu njiec naaiv baamh gen weic siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo haih duqv njoux se kaux sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc koi mbuo hnyouv sienx, laengz nyiemc yaac zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac ei jienv Ging-Sou njaaux dorh mbuo. Weic naaiv, naaiv se hungh hec bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac dongh sienx liuz nyei jiu-baang mienh muoz ni, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv se hnangv haaix? Mbuo zuqc longc jienv hnamv taux mbuo ih hnoi mbuo nyei hnyouv mbuo maaih nyei se hnangv haaix. Se gorngv mbuo maaih nyei hnyouv oix baaix Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, mv dungx bun haaix nyungc haih laanh zuqc meih mingh baaix Tin-Hungh. Maiv gunv benx baengc fai ni, benx jauv go fai ni, benx ndau wuov haaix nyungc yaac baac, hnangv E^ti^o^bie naaiv dauh domh jien. Ninh maaih hnyouv mingh baaix Tin-Hungh, mingh zoux leiz-baaix yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Maiv gunv zuqc geh maaz-cie, maiv fungx mbienc, mv baac ninh maaih hnyouv mingh, mv maaih haaix nyungc laanh zuqc ninh. Da'nyeic, mbuo ni, mbuo maaih hnyouv oix za'gengh oix doqc Ging-Sou nyei waac fai? Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh oix bun meih bieqc hnyouv. Singx Lingh oix tengx meih bieqc hnyouv. Hnangv naaiv dauh, ndo wuov domh jien, naaiv dauh E^ti^o^bie, maiv gunv ninh maiv bieqc hnyouv, jiez gorn nyei ziangh hoc ninh maaih hnyouv oix doqc, liuz Tin-Hungh longc Filipv daaih porv mengh mbuox ninh. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih doqc nyei Ging-Sou maiv gaengh bieqc hnyouv, benx mingh duqv Tin-Hungh oix longc ga'hlen mienh haih porv mengh bun meih bieqc hnyouv. Meih mingh jiu-baang, jiu-baang fin-saeng haih tengx porv mengh bun meih bieqc hnyouv fai? Meih ndo wuov gapv zunv buangh doic sienx Yesu nyei mienh, maaih mienh dongh Tin-Hungh haih longc porv mengh bun meih bieqc hnyouv. Fai maiv gunv hnangv naaic, meih doqc liuz mv bieqc hnyouv, Tin-Hungh maaih ziangh hoc Tin-Hungh oix longc Tin-Hungh nyei fin-mienh fai douc waac mienh porv mengh bun meih, oix longc Singx Lingh tengx meih mienh maanh bieqc hnyouv. Mv baac da'yietv longc jienv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo maaih nyei hnyouv se oix doqc Ging-Sou nyei waac. Da'faam, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc haih hlo faaux, oix zuqc maaih hnyouv za'gengh liepc dingc hnyouv sienx Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi se gorngv mbuo liepc dingc hnyouv sienx Ging-Sou nyei waac, liuz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, yie sienx gorngv meih nyei maengc yietc liuz maiv hnangv loz. Meih nyei maengc, meih nyei jiu-baang, meih yiem nyei guoqv, meih yiem nyei dorngx yietc liuz maiv hnangv loz. Oix goiv yienc tiuv weic zuqc Tin-Hungh nyei hatc maaz. Meih nyei ziangh maengc, jiu-baang, meih yiem nyei dorngx goiv yienc liuz maaih lamh hnamv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh ganh oix korv-lienh yietc tengx. Ging-Sou duqv setv mueiz gorngv, yiem 39, ninh mbuo cuotv wuom daaih, Ziouv nyei Singx Lingh liemh zeih dorh Filipv mingh mi'aqv. Domh jien ziangh naaic aengx maiv duqv buatc ninh aqv. Mv baac domh jien njien-youh nyei gan jienv jauv nzuonx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv Filipv mv duqv caux ninh yiem aqv, mv baac Singx Lingh caux ninh yiem. Ninh maaih nyei njien-youh orn-lorqc yietc liuz maiv maaih haaix dauh haih zorqv mingh duqv. Weic naaiv, naaiv dauh domh jien nzuonx E^ti^o^bie longc ziangh hoc lauh go nyei, mv baac ninh nzuonx nyei ziangh hoc se buangv nzengc Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih oix zien maaih zien-zien njien-youh orn-lorqc nyei fai? Se gorngv hnangv naaic, oix koi hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Se gorngv meih sienx Yesu, zipv Yesu, ei Ging-Sou nyei waac zoux, meih za'gengh maaih zien-zien nyei njien-youh orn-lorqc yiem meih nyei ziangh maengc. Maiv gunv meih nzuonx biauv, maiv gunv meih mingh ndeic, meih zoux haaix nyungc, meih za'gengh maaih Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv oix bun mbuo Iu-Mienh za'gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc yietc liuz nyei ziangh maengc yiem Ziouv Yesu daaih. Weic naaiv se gorngv haaix dauh za'gengh oix goiv hnyouv nzuonx, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, fai lorz ga'hlen jiu-baang mienh muoz fai haaix dauh nitv fatv dongh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, tov ninh mbuo tengx porv mengh aengx gauh muonc deix, fai maaih Ging-Sou nyei waac mbuo lomh hnyouv koi, mbuo nyei hnyouv daaih doqc, bun mbuo manc-manc koi hnyouv, sienx gorngv Tin-Hungh oix tengx mbuo bieqc hnyouv camv faaux orqc. Hnangv naaic mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv. Meih hnamv haic yie mbuo zuangx Iu-Mienh, oix bun yie mbuo Iu-Mienh za'gengh hiuv duqv taux Ziouv Yesu se yie mbuo nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuo nyei ziangh maengc za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc. Ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv E^ti^o^bie nyei domh jien nyei maengc, njaaux taux yie mbuo ih hnoi naaiv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo za'gengh maaih hnyouv nqaatv lorz Tin-Hungh, oix zaangc Tin-Hungh, oix baaix Ziouv. Bun yie mbuo maaih hnyouv nqaatv oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, oix doqc Ging-Sou nyei waac. Liuz bun yie mbuo haih maaih hnyouv liepc dingc hnyouv sienx kaux Ging-Sou nyei waac, sienx kaux Ziouv Yesu yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv mouz laanh mienh ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ceix fuqv zuangx Iu-Mienh jiu-baang fai mbuo Iu-Mienh, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc za'gengh duqv zipv Ziouv nyei fuqv ei jienv Ging-Sou nyei waac oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac mbuo aengx haih jiu tong doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.